Jandu pojo adat nan manjago kita. Pagiko kabuik masih malapeh di lereng gunuang aya batang masih janiah mangalir. Sawah masih malapehkan bau tanah nan basah. Tapi di sudut hati orang tua di sebuah nagari, adonan mulai marubah. Anak-anak muda kini banyak nan pandai sekolah tinggi, pandai memakai teknologi, pandai mencari pitih. Tapi orang tua mulai barasokan, kok adonan mulai lupo jo asalnya. Di suraunan lah lamo tagak, duduaklah datuak sinaro umualah tuo. Rambutlah putih, tapi suaronyo masih tagua satiok sore. Beliau biasa duduk sambil meminum kopi, jo mambau carito ke anak nagari. Hariko nan datang indak banyak hanya 10 orang anak muda. Adonan sibuk jo telepon genggam, adonan mancaliak ka jalan, ado juonan duduk, tapi pikiran entah kamano. Datuak sinaro malapeh napas panjang. Anak kamanakan, kalian pandai, tapi ambo takui kok pandai sajo indak cukup. Samuonyo mulai mandanga, datuak bakato lagi. Urang Minang dari dulu indak gadang karano rumah gadang indak tinggi karano gala, tapi gadang karano adat, tinggi karano budi. Suasana jadi hening, datuak menunjuk ke halaman. Kalian tahu aponan manjago nagari dari dulu? Salah surang menjawab, adat. Datuak. Datuak mengangguk. Adat tu bukan pakaian waktu baralek sajo, bukan suntiang sajo, bukan acara sajo. Adat tu caro bakato caro menghormati orang tua, caro manolong, sasamo caro menjago malu jo marwah. Beliau diam sakajap. Kalau anak Minang lupo jo adat, lambek laun. Rumah gadang tinggal bangunan gala, tinggal sabutan kampuang tinggal namo. Angin sore mulai masuk ke surau. Datuak melanjutkan. Dulu, kok ado tamu datang, disambui kok ado orang susah, dibantu kok ado masalah. Dimufakaian kini banyak nan pandai bakato di dunia luar, tapi indak sabar mandanga urang di rumah. Anak-anak muda mulai menunduak. Datuak bakato jo suaro halui. Marantaulah sajawa, mungkin carilah ilmu, carilah pitih, tapi jangan lupa pulang ke hati nan dibentuk adat. Beliau lalu mengucapkan pitua, adat basandi syarat, syarat basandi kitabullah. Artinya, adat bukan untuk mengikat langkah, tapi untuk menjago arah. Hari mulai sanjo. Salah surang anak muda batanyo, Datuak, kalau kamilah talan jua jauh dari adat,
Dato atas senyum. Indah ado orang nan talambek pulang. Mulai dari hal ketek hormati amak jo apak jago kato jan sombong jan lupo kampuang jan malu jadi orang Minang. Semuanya diam. Di luar angin menggoyang daun. Anak-anak nan tadi sibuk jo dunianya kini mulai memandang surau nan lah lamu jadi saksi. Mungkin nagari indak butuh anak muda nan paling pandai, tapi nagari butuh anak muda nan inget dari mana asalnya. Sabab adat indak minta dipuji, adat hanya minta dijago. Dan selama masih ada anak muda nan inget jo kato orang tua, Minangkabau indah